Yeah, hello. Cä luny jɔk in duɔ̱ɔ̱r ci power cɛ thuɔ̱k. Kä kö ci power cɛ thuɔ̱k. Tɛ cɛ kɔn cu ŋuɔk kan video kan ŋuɔk gɔaa, although cä ben bä kä thuɔ̱k dɛ. Lakin ɣöö ci mac ŋa̱t kädä. Ci mac telephone kädä, cɛ li̱w in tɛ cä kulɛ yiath kä power. So go̱o̱r ni ɣöö ba ben nyuɔth yɛn ɣöö ɛn kan ci li̱w ni telephone kan kɛn cop ni ɣöö i̱ dɔ̱ŋ ba video bɛ cu ŋuɔk kɛ ŋuɔk ɛndan. Ɛ ɣöö ci power cɛ li̱w. So kä ɣä, min no̱ŋä, ɛ jɛn in cä lat ni tukädɛ. Ɛn ɣöö kuɛ share ɛn video dä, kan ŋa̱c that ɣöö bä ben cop kä jɛn pek ɛ bɛɛr ɛmɛ bä lɛ ben cop ni kä history ni. But in the whole point ɛ ɣöö ɛn bakɛ kɛ ɣöö bä yɛ ben nyuɔth ɣöö ciek ɛ di̱t ɛ cɔal ɛ Martha Kuɔl Dɛŋ. Ciek in di̱t in cɔal ɛ Martha Kuɔl Dɛŋ. Ɛ jɛn cɔal ɛ My God. Mi la tëëk, mi la liŋ i̱ tëëk ciek mi cɔal ɛ My God la wee, My God, my God, luaŋdɛ kärɔa luaŋ Yecu Kritho. Ɛ jɛn mamadä. Ɛ jɛn ja̱ŋ in ciɛ kap kɛ pɛth da̱ŋ bäŋuan. So ji̱n mi cäŋ bi kueth, kueth niɛ, you are okay to insult. But cu cup kä mama. Cu cup kä baba. Kɛ thilɛ kɛ mi nan in ci kɛn a thɔl rɛy länikiɛn. Rɛw dee ci ja̱a̱n gat kɛl nan in ca dap ɛ kɛn. Tekɛ kɛ gaat kɔŋ. Okay, tekɛ gaat kɔŋ. Ti tek kɛn kɛ cä nyiee ti kɛn kɛ mɛn gaankiɛn. So kä ɛ ɣän luthni marɔ dɔ̱diɛn mi. Luthni marɔ dɔ̱diɛn mi kä luthni nan bi luthni jɛ. Ɛ ɣän nɛ ci kɛn di̱t ɛ tin cikɛ bi mat thi̱n. Puɔ̱nydɛ la nyan nath la bä kɛ kuethni ciɛ mɛ go̱o̱r lɔcdu jɛ. Okay? Kuethni ciɛ mɛ go̱o̱r lɔcdu jɛ. Thilɛ riɛk. Kuethni. Ko̱mi jɛn ɣöö ba thar ba kueth. Ciɛ min cɛ lat kä video nhiam dan. Ɛ mi thiak thiak. Okay? Ɛ mi thiak thiak kä ci big deal kä. Kuethni kɛ cɛ rɔɔdɛ rial kä ni bä tekä public. Ɛn public ka bi ti buɔ̱m buɔ̱m thi̱n. Ka bi ti thiak thiak thi̱n. Ka bikɛ. So ɛn thilɛ riɛk. Okay? Ciɛ min cä lat yɛn ni ɣöö nɛnɛ ɣän puɔ̱nynä cak raan jiök ni ɣän ler. Ka̱n mi dee kulɛ te cä ler gaat kä kuak ala dap bidɛ ma dap kä kɛ ler. So nɔmɔ ɛn bi lat ni mi lat ni jɛ ni wen. So ciɛ bi remind kɛ jɛ ko ta lat ni wen. So this is not a big deal. Mi jɛn ci jiäk jɛn bia kueth kä ji̱. Ko ŋa̱c jɛ imɛɛrɛ. Ɛ jɛn ca lar ɣöö nyam kɛl mi thil lum mi cual imɛɛrɛ mi jɛn ciek. So ɛn ɛ jɛn nan in go̱o̱r ɣöö bä lat ɣöö ŋa̱t i̱ dee video dee cɛ ŋuɔɔk kä ŋuɔɔk in nan in ŋuɔɔk ɛ jɛ. Ŋuɔɔk ɛ ko̱ ci li̱w ni mac ci ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ thiem mi dɔ̱diɛn ci tuɔɔk ni jɛn mi ŋuɔɔk ɛ jɛ kɛ ŋuɔɔk in nan ɣöö ci mac cɛ li̱w. Kä bia nöp bia cuɔp kä nɛy ti kɔn tin kueth kɛ mama. Kɛ cäŋ ni ɛn tëëkɛ gaatkɛ ti ram ni kɛ piny ɣöö nɛnɛ cua bä live. Kön ɛmɛ ɛ ɣän. Mama ni Martha. My God, wa ɛ kueth kɛ kɔrä. Wa kueth kɛ kɔrä. Ɛ jɛn ni ba ben address kɛ jɛ ɛ ɣän. Kɛ mɛ ni kɛn bä bi kɛn cu nɛn ɣöö nɛnɛ ci nyan nath ɛ puc cɛ ruac kɛ jɛ. Ram mi ku lamdɛ wä go̱o̱rä la jɛn ɔ. Bɛ kua̱r lat ɛ go̱o̱rä jɛ. Mi ci kueth ni wän kɛ kui̱ jɛ ɛn thuɔ̱k ɛmɔ ɣöö ɛn man nyan nath ɛmɛ cäŋ ni ɛmɛ ja̱ŋ ɔ. Ken ɛ li̱w kɛ jiɛɛŋdɛ ala ɣöö i̱ ɛ ja̱ŋ. Ɛ ja̱ŋ, of course, by blood kɛn ciöt kɛ all this. Lakin li̱w ɛ la Nuäär nɛy dee kuɔny kɛ jɛ kɛ Nuääri kä ca kuny ni gekä ciötdɛ ni Elijah Young Kiir ni ro̱l Nuäärä. Okay? Kua̱thdɛ kɛn ɛ ŋutdɛ kɛn diaal ka ro̱l Nuäärä. Ɛn nɔmɔ guɛc jɛ ɛ mi dee raan luɔth. Kɛ ciɛ ja̱a̱n gat kä ruaadɛ rɛwdɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ciek luaak Kuɔth mi di̱i̱t mi ci kɔn no̱o̱ŋ nɛy diaal kɔn pal kɛ yual kä pal ɛn tämɛ kɛ köök. Kɛn yɛn i̱ tɔ̱ kɛn yɛn i̱ dee cɔl kɛ Martha ni. Ciɛ mɛn cɔl kɔn i̱ Christian ni kɛ yɛn guɔ̱ɔ̱rkɛ. Kɔn i̱ wal mɛ ken mama no̱o̱ŋ ɛn ciaŋ pal nɔmɔ ken yiëë Kuɔth ɛn kam ɛn ciaŋ pal kɛ nɔmɔ. Thilɛ ram mi la pal kɛ rɔl. Kɛ jɛn bä kɛn wä röl tok kiɛn bɛ pal rɔl bɛ kulɔ nɛn. Ɛ jɛn no̱o̱ŋ ɛmɔ pal rɔl. So ɛn nɔmɔ ɛ mi dee kɔn ɛ luɔth. Regardless of what, cäŋ ci gaak ɛ ciɛ leŋu. Thilɛ mi dee jakä nɛnɛ bi wä cum ni kä mandit. Thilɛ mi dee jakä bi wä cum ni kä mandit. Mi go̱o̱ri ni thar takɛ thar kuäth ni tharä. Gɔaa kɛ ji̱. Ro̱ŋɛ kɛ ji̱. Cɛ nhɔk ɣöö bä tekɛ public wanɛ mɛ ro̱ŋɛ. I'm prepared. Cä rɔɔdä rial kä rɛy cärɛ kä. Thilɛ riɛk kɛ jɛ nɔmɔ. Kuäthni ciɛ mi go̱o̱r lɔcdu ji̱ cän ɛŋ ni jɛn bä yiëë jɛn bä rɔɔdä i̱ ban wä jiɛk i̱ kööb kɔn i̱ nyi̱i̱ŋ kɛ tet kɔn i̱ kɛ duŋ ɣöö ci tharä kuäth ciɛ mi bi a nöŋ thi̱n nɔmɔ. Kä cän mi ben bä lac bi kööb bä i̱ bi loc i̱ kööb nɛnɛ bi kɔn kuëth. Ciɛ jɛn. Cɛ bi tuɔɔk. Bä ŋuɔ latdä ni nyɛn kä tet kɔn ɛ latdä. Kɛ ci kuëëthu cɛ bi jak ɣöö nɛnɛ bä biɛt. I will not. But bä bi luäk ni ji̱ kɛ ɣöö tämɛn cä luäk dee cä thop cä rɔɔdä bi nyɔk. A bä ben nhial la wanɛ mɛ i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ bä bi ruac kɛ duŋ mama. I̱ kɛnɛ duŋ baba i̱ cuakɛ kueth. Ɛ jɛn lar ɣöö yɛn ɛ diaal ti tin ci ben. Gaan marä kä nyiee marä tin kɔn ci ben kuɛ share in video. Kä jɛn luɔcɛ jɛ kɔn nɛn dee ji̱ jiöŋ yɛ ɣän yɛ thuɔ̱k ruacni wän. Lakin kɛ ɣöö dɔ̱ŋ video mɛ bä bɛ wä ja̱l bä. Bi ram mi dɔ̱ŋ ken video nhiam nan ken ɛ wä jek bɛ video rɛwdɛ nɛmɛ bɛ ben jek. Bɛ ŋa̱c ɣöö nɛn ɛ ciek cɔal i̱ Martha Kuɔl mi la maar. Jɛn cɔal kɛ my God mi la liŋ ɣöö my God mi la ɣöö my God, my God luaŋdɛ kärɔa luaŋ Yecu Kritho ɛ jɛn mama. So ram mi kui̱cɛ bɛ cu ŋa̱c ɣöö gula jɛn ciek ɛ di̱t ɛmɔ. Ɛnɔ. Okay. Bɛ cu ŋa̱c ɣöö jɛn ciek ɛ di̱t ɛmɔ. Ci bi kueth kɛ jiääkdɛ mi ji̱ raan luaak Kuɔth bi ŋa̱c ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ciaŋ maarä Kuɔth mi te yɛn kɛɛl yɛn jɛ mi ci bi ŋuk ciɛ lany mi bi ŋuk. Cu ŋuk ɛ lany ɛmɔ. Lakin kä la bä kɛ kueth ɛ mi cäŋ bi ɛ yɛn ci cak bä la dit bä kɛdä thilɛ ŋu, you are promoting me even better. Ba ciɛ nyan a dhɔ ŋa̱c that. Ciɛ tämɛ riwkun ɛ yɛn kueth yɛn Sara nyan a Sara mɛ ram yɛ kui̱ Sara nyan a nte yɛ cɛ Sara nyan a ŋa̱c. Video bä wä guic ɛ nɛy te kɔn ci video. So you are promoting my name. What is wrong? Ëë riw ram mɔ wee nɛy wä jiäk wa bɛ lɛ ben jiäk thi̱n bɛ lɛ ben jiäk bɛ opinion dɛ. Kɛ mëëdan ëë cɛ ŋa̱n dɛ bä kɛ lɛ bä naŋ bɛ mɛ cɛ wä jiäk ɣöö mɛ mi dhiɛl la thuɔ̱k ɔ bɛ lɛ wä jiäk dɛ mɔ dee rɔɔdɛ la kok thi̱n. Kä mi latdä ni thuɔ̱k ɔ mɛn ruacɛ jɔɔdɛ mɛ kulɛ nyiir ɔ mi ɛ thuɔ̱k bä ca wen ɛnɛ thuɔ̱k cɛ li̱w la nuɛn ni jɛ. Wä gua̱a̱th thuk wä ben bɛ cuath bɛ dhök bɛ ben gua̱a̱th. So then nɔmɔ tëë mi dɛɛn ɛn a thɛr thi̱n ëë. Kä yɛn kuɛ wä thi̱n kuɛ promotion tɔ̱tɔ̱ ni kuɛ kɛ la̱t. So ɛn ɛ gɔaa. Nyan ti cu kɛ lɔ loc kɛn i̱ diaal ɛ tɔ. Ɛn ca advice ku thuŋ thop bä ŋot jiök kä kɛ gaan maar ɛ kua nyɛ kaŋ kua nyɛ duëël kua ɛn raan kä guaar kä gɛm ni kä nyɛ ɣöth ni kä guaar kɛn diaal kɛn gaan maar gua̱th ni kiɛn diaal kɛn dhɔl. Ma kön nɛni yɛn te yɛn kɛ Madiŋ ya̱ŋ wanɛ mɔ. Yani yɔ̱ŋ di yɛ luɔth kɛ ɣöö te yɛn kɛ Madiŋ gɔn yɛn a yio̱o̱dun te yɛn kɛ Madiŋ rɛy diɛn thɔŋ mi te yɛn kɛ bi cök kui̱c mi. Kam thin ɣän wuni te yɛn kɛ tay dɔɔr kui̱c a tɔ̱diɛn mi kɛ wuni kɛ diaal kam thin wanɛ mɔ. Mi dee yɛn rɔ thokdun a yiɛn kɛ jɛ tëëkɛ mi ciɛ kɔn lɛt cua wä jiɔk gat nyimaarä bɛ wä luny jɔk kä Europe cua wä luny jɔk kɛ diɛw jɛ bɛ guic bɔm video mi cua wä luny jɔk kɛ sorry ɛn kan ŋa̱c jɛ gul yɛn mar yɛn ram mi. Cɛn ciötdɛ bi la lat kɛ mua̱c ciötdɛ la wä lat bɛ ŋa̱t. Kɛ niɛn nɛn mi lun ɣöö bi rɔ wä thiam kä ram mi gulɛ te raan mi nhɔk i̱ lo̱ŋ kä ram mi maar yɛn ɛlɔ̱ŋ. Mi bi wä pɛn rɛy ɣɔ̱mä kɛ ɣöö nɛn ɛ kui̱c jɛ maar kɛn. Lakin kuändhidä is okay kɛ cä rɔɔdä nhɔk ɣöö cä wä thi̱n kɛ ɣöö mɛn i̱ kɛn gaat maar te lar ɣöö ji̱n cu lɛ la bi̱i̱kɛ bä ɣä jiäk i̱ man dee ni kä kɛn ɛ lät kä te kɔn ɛ latdä. Cia bi bɛ ro̱ŋ thi̱n cɔt ɛnɛ kɛ ɣöö dee wa thi̱n i̱ nyiäätdä ɛ ŋuɔ̱t ɛn gat mi tɔt thi̱n kä wä kɛn ben rɛy ɣɔaa di̱i̱t ɛm. Wa thɛɛkɛ rɛy ɣɔaa di̱i̱t ɛmi ca kuɛn rɛy ɣɔaa di̱i̱t ɛmi. Nɔmɔ bi ŋa̱a̱ bi luäŋ cɔt ɛnɛ kä yɛn ca thop ni walɛ wut cɔal Elijah Young kiɛ rɔ bä te rɛy kumɛ kä. Ciɛ nyam mi bi kac kac jɛ ni cua duth kɛ yia. Ram mi te ram mi ciɛ kɔn mɛnɛ ni cɛ duth kɛ yia a bek. Kɛ ɣän takɛ 55 wa 56 years old. A bek kɛ bɛ lar ɛ nyan a dhɔmɔ puc i̱ cua nɛn bul cua nɛn ɛ duth kɛ yia bɛ lar. Amen ben. Kɛ kɛ rundi over 50 ŋun a duth na ni dan kɛ youth bi lar bul i̱ yɛ kɔn mi nɛn thin. Leri a bla i̱ ci yɛ kɔn mi nɛn thin. I̱ kɛ a bla i̱ kɛ nɛn i̱ kɛ nyiɛdä. Ɛn ni mi kɛ a bla ni ti lat kɛ la nyin kumɛ. Ɛ dhɔr i̱ cɔal i̱ ŋa̱t mɛ dhɔr i̱ cɔal i̱ dim mɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn. Mi cä wä ka assignment i̱ yan ɛ deploy kä Bright Star campaign ɛ jɛn. Cuɛ lɛ wä tekɛ disconnect ti kɛl kɛɛl. Ti dɔ̱ŋ ci raan la wä thin kɛn riwdiɛn bä la kua nyin kuäni. Ɛ kɛn. Cuɛ i̱ kɛ ɣöö min kun ŋuɛ̈ni a wee kɛ ŋun kɛ club ni ci liɛŋ, I don't even know. Ram mi la ni riɛɛrä kä ram mi dap. What else? Kä ɣän ram mi dap tëë mi dɔ̱diɛn te kui̱ kä ɣöö dap ram. Thilɛ jɛ ciɛ mɛ ya lat yɛ ɣöö mi ji̱n ciek ɛ jɛn ma dɔ̱c dɔ̱c ɛ tekä gat diaal wä kä mɛn diaal ɔ thuɔɔdɛ nɔ. Kä mi ɣöö nɛn ɛ dap kɛ ni na kɛ ɣöö jɛn min rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ min ci Kuoth ɛ lar ɣöö mi rɛl rɔ dap. Kɛ ɣöö ciɛ poth ɛ mi cɛ ley. Ɛ mi cɛ ley. Kä jɛn ɛ kulɛ jiäk kɛ gua̱n jiäk ni lɔcdɛ ɛ bɛ ip kɛn Adam bɛ kɛ wä naŋ kɛ ɣöö bikɛ wä dui̱rä. Kɛ ɣöö mi cɛ ley ɛ duŋ dapä ɛ mi dee na ruac kɛ jɛ ɛ luɔth kɛ jɛ. Ɛn tɛlɛ ɛ riɛr ɛ ca cu lom ɛ riɛr ɛ ca cu lom ɛ ca. Tëëkɛ luɔm luɔm ciek in ca kuɛn in te cieŋ kɛn luɔm ya lom in te kä ŋa̱t. I don't think so. These are all cheap languages. Ti tin kɛ language ni ti very cheap. Ciɛ kɛn dee na ruac kɛ mi ji̱ ram mi tekɛ ŋi̱eth ciɛ kɛn dee ruac kɛ ji̱. Jɛn kua lar kä video nhiam nan cä wen ɛnɛ ŋi̱eth. Ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m i̱ kɛ ben i̱ luäk. Ci ɣöö bi wä la̱th ni ɛl thi̱n la thi̱i̱dɛ. Ala kuän dak mi ya miɛn ala miɛn bi la̱th ni ala miɛn. No, use your brain. Will help you too. Tin kɔn in ɛn cä ro̱ŋ already rɛy Junub Sudan, ro̱ŋ rɛy Nuäärä, ɛn ro̱ŋ rɛy Jikäny, and all that. Cä kä video nhiam bä cä marä bä cä lat bä. Ciɛ tin kɔn in la bee ɛ Gaa-jiök, ɛ kɛ Gaa-jak. Cä ben nyuɔth kɛ ɣöö la marä. Ala ŋuɔ̱t mi bee kä Tut Mathiaŋ, marä jɛ nɛnɛ. Quality dä rɛy gan ki̱i̱r ɛ tɔ quality dä, quality mi dhiec. Mathiaŋ ɛ jɛn la luac in dɔp kɛ kɛɛl. Mathiaŋ ɛ jɛn luac kä mi ji̱ ram mi ji̱n nɛnɛ yɛ kacä ber kɛ ber guudä jiökni yɛ kac ji̱. Mathiaŋ ɛ jɛn la luacdiɛn ɔ ko̱mɛ ni kɛn gua̱l leni kɔn in tekɛ ji̱i̱ŋ kɛnɛ tik. Ɛn tik kɛnɛ ji̱i̱ŋ ma̱a̱ri kɛn kɛ ki̱i̱r kä ma̱a̱ri kɛn kɛ ki̱i̱r cuɔ ben dɔp kɛ ɣöö di kɛ Mathiaŋ. Ɛ ku gaan man ku wala duɔl kut gɛɛkä. Kä jɛn ku kut ji̱i̱ŋ kɛnɛ tik lɛ wä nööŋ tɔ̱n bi kɛn kulɛ bi nööŋ dhɔr gɛɛkä. Mi thil ni Mathiaŋ ɣä bɛ lat mi ciën ɔmɔ lat. Thilɛ mi cɔal i̱ wä ki̱i̱r ya zol. Whether ti̱ni kui̱c cieŋ kiɛ ti̱ni kui̱c ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ thilɛ mi cɔal i̱ wä ki̱i̱r without Mathiaŋ. And that is true. Kä dee lat ala ɣöö nɛnɛ lat jɛ kɛ ŋa̱th. Mi ka̱cɛ jɛ, you can put your comment here. Kiɛ di video ni mi dɔ̱diɛn di yɛ nööŋ di yɛ bi lat a ɛn ɛmɛ ka̱cɛ jɛ nyana. Ɛ jɛn la wax, ɛ jɛn la luac in dɔp kɛ kɛɛl ɔ. Kä raan mi ci Kuoth i̱ la̱th kä ɣöö nɛnɛ dɔp kɛ kɛɛl kɛnɛ tɔ̱ dee kulɛ go̱r ɣöö dee kɛn jiɛk. Ɛ jɛn ɣöö bä ci nyieth ci mi dee kɛ nööŋ mi jiɛk bä di yɛ la̱r kɛ ciɛɛn. Mi nyieth mi nööŋ kɔn mi jiɛk ba la̱r kɔn ɣöö nɛnɛ nɛmɛ nyieth kɔn thi̱n ci kɔn gɔw. Kɔn ni ɛn gatdu ɛn puɔ̱ny ni ta̱a̱ kɛ gaat. La gat ɛ dua̱a̱cä ɛ kɛ dɔ̱ŋ cän gat ram mi guäth cän dee duec kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi lätdä mi jiäk bä duec bä nyuɔth ɣöö nɛnɛ ci jɛn ta̱a̱ te na kɛ ɣöö bä gɔaa. Kɛ ɣöö bä gɔaa. Mi la̱r ɣöö nɛmɛ cä gɔaa kɛ kɔn luɔtdɛ ni ɣöö gɔaa ni ɣöö ban tekɛ mɛn gɔaa. I̱ wa cac kɛ nɛy diaal kɛl, nɛy diaal ciɛ kɛn cac kɛ ŋɔak. Cɛ lar bä kä video dee mɛ nhiam ɛnan ɣöö nɛnɛ. Tëëkɛ mi ciɛ jiök nɛnɛ ji̱n nyan math. Kɛ nhiam cɛ jiök nɛnɛ ayom, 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 ayom da cɛ jiök a duŋ guut dɔŋ duŋ ben raar tämɛ. Diɛ jɛ bɛ guic a ram mɔ. Guut dɔŋ mi ben raar tämɛ cɛ jiök ayom dee ayuɔth thi̱n bi ba. Cuɛ biɛt. Cɛ jiök luɔcä di mi ci guut dɔŋ mi cɛ ben raar tämɛ cɛ jiök ayom dee ayuɔth thi̱n bi ba. Cɛ jiök kɛ kui̱c kɛn mi cɔal i̱ ayom ti ti ni ce̱tkɛ kɛ lubath ni ti la gɛrkɛ. Kumɛ ɛ jɛn la puɔ̱nyɛ jɛn la wecɔ. Republic of South Sudan jɛn ɛ mi ca lɛl wi̱i̱ wäl. Kɛ kɛn wi̱i̱ wäl. Cakɛ ŋun kɛ bok ŋun ni mi lar jɛ ɣöö tekɛ population mi 12 million. Mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ tekɛ county ni kɛ ti 82. Mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ jɛn tekɛ ruɔp kä tekɛ kiɛr kä tekɛ päm. Mi lar jɛ tekɛ thuk duël ti jɛ naŋ ba kɛ luën ɛ ŋuan. Nɔmɔ ruacɛ jɛ ɛ kumɛ Junub Sudan te rɛydɛ ji̱ luaak Kuɔth te rɛydɛ kɛ jɛ. Lakin kɔ ci kɔn ŋäc ci kɔn ɛ go̱r. Ci kɔn ŋäc ci kɔn ɛ go̱r pek kɔn bäth kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ banɛ wä organization ti tian organization ji̱n kɛn ɣɛn walɛ mi can nyuur kä can ɛ political parties, laws ci kɔn ŋa̱c ɛn kɔn ji̱ dee kɔn political party dan dee kɔn ɛ la̱t. Kä gɔ̱rkɛ ni nɛy ti kur dhieec, nɛy ti kur dhieec ti bä kä state ni da̱ŋ bärɔw out of 10 rɛy state ni da̱ŋ wäl. Mi kɔn member jiäk kä state ni da̱ŋ bärɔw kɛ la can ku thuŋ tekɛ political party. Ci kɔn ku thuŋ tok ɣä mi̱th kɔn. Kä run mi yɛ wä thuɔ̱k di wä jiɛn kiɛ dee wä jiɛn rɛy party kä nɔmɔ dee lɛ wä kä party ma dee diɛn. Party ni ce̱tkɛ lubath ni mi la lubath ɛ gɛ̈rkɛ ɛ jɛn tha̱a̱dɛ nɔnɔ. Lakin government dee gɛr nɛy ti kɔn ca ka̱m kursini. Lakin ɣän nɛ ruac kɛ jɛ kɛ three organs. Ala executive kɛ judiciary kɛ ŋa̱t kɛ legislature. Kɛ ŋuɔ̱t ti ca dee mi luäŋ a ram kɛl kɛ wucɛ kɛ. Bikɛ dhil ti cukɛ ba wuc ni nɛy ciɔn tɛ dee dɔ̱ŋ dee mi la president run dee wuc kɛ ram dɔ̱diɛn. Run dɔ̱ŋ dee ran bi la speaker dee wuc ram dɔ̱diɛn nɔmɔ. Lakin ɣän nɛ i̱ bi ɛn cok dan diɔk tɔ̱ni ɣä bɛ rɔɔdɛ gɛr go̱o̱rɛ kɔn diaal ɣä banɛ kɔn tekɛ riet thi̱n. Ala Junub kɛɛliw kɛn 12 million bi kɔn tekɛ riet thi̱n. Dee kä nɔmɔ ci kɔn ɛ ŋäc. Kä ci kɔn ɛ go̱r ɣöö banɛ ŋäc ɛmɔ banɛ naŋ kɛ thil ram mi dap kɛ kɛ ŋäc, ŋäc ɛmɛ la go̱r kɛ ni jɛ. Ci kɔn ɛ go̱r ɣöö bi kɔn rɔ̱dan kulɛ rep kɛ ŋäc. Min ɛn tämɛ la wi̱cda wi̱i̱l ɛn tämɛ rɛy ji̱ gan Junub kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä gua̱th ɣöö tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛl kɛl, ɛ kɛl kɛl, ɛ kɛl kɛl, ɛ kɛl kɛl. Mi la jiäk jɛn tämɛ tha̱a̱n kɔn, yani, la̱a̱n ɛ wee ciɛ maar ŋu ci kulɛ dueer ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ nath inɛ. Kɛ ɣöö mi guiy jɛ cäŋ ca kɔ ka̱m ni jɛ ji̱ run ala ku wee ciɛn nyan nath ɛn tɛ a kua ka̱m ri̱c wec run a biɛn ku ben ala jɛn ɛn kuäär wec. I̱ kɛ ɣöö ɛ Nuäär. Kä te lɔcdä kɛ ɣöö bäkɛ nööŋ kɛ Nuääri. I̱ a kɛn ku ben rɛy kumɛ kä guiy jɛ dee rɔɔdɛ luäŋ a ji̱ tiɛmɛ nɛmɛ min cɛ rɔɔdɛ dee luäŋ kɛ jɛ. Kɛl ɛ ɣöö bi ŋa̱c ɣöö nɛnɛ kɛ Nuääri te kɛn kä state ni da̱a̱n diɔ̱k ro̱o̱diɛn a yɛ kua̱c nyuɔ̱th kua̱r tuŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ video ni mɔ kulɛ jakä ɣöö wä yɛn wä share bä bɛ tekɛ mi te rɛydɛ la staff mi gɔaa. Bɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ kɛn state ni da̱a̱n diɔ̱k. Alan Upper Nile kɛ Jonglei kɛ Lic, la Unity State. County ni kiɛn te ni Lic kɛn te mɛ kɔn nɛnɛ i̱ kɛ la Nuäri kɛ rodiɛn. So representation yɛn bi ben la Nuäri. Lakin mi wi̱i̱ kɛ Jonglei. Jonglei tëëkɛ ja̱a̱ŋ kɛ rɛw, ja̱a̱ŋ Buɔr kɛnɛ ja̱a̱ŋ Apadaŋ. Kursi bi ben kä Jonglei ɔ, bɛ dhil ben kä kɛn thuk duël tɔ, bɛ ben kä kɛ Nuäri rɛydɛ kä rɛw, mi la Nuäri Fangak kɛnɛ Nuäri Lɔkä, la Nuäri Akobo kiɛ Nuäri Wat. And then bɛ ben kɛ ja̱a̱ŋ Buɔr kɛnɛ ja̱a̱ŋ Padaŋ tin kɔn in te kä northern part. Bikɛ tekɛ representation. Ɛn ni kursi wa nööŋɔ ba dhil da̱a̱k. Mi wä ben kä kɔn kä Upper Nile, Upper Nile tëëkɛ thuk duël da̱ŋ dhiec. Nuäri tin tekɛ county ni da̱ŋ ŋuan. Tin la ga la Jikäny. Then kɛ ja̱a̱ŋ tin la Padaŋ tin tekɛ county ni da̱ŋ ŋuan. Kɛ Tɛɛt tin tekɛ county ni da̱ŋ ŋuan. Kɛ Cay in tekɛ county kɛl. Ɛn ni min bi ben ba ben däk kɛ kɛn ɔ. Ɛn tɔ̱tɔ̱ ni kaŋ county ni kɔn. Lar kɛ kɛ dee ka wäl bäkɛl ci jɛn. County ni da̱ŋ wäl bäkɛl. Out of 72 kiɛ out of 81. Kɛ ci administrative area ni ci, out of 82. Ɛ pek mi nindi ci wi̱du kɔn min ca thi̱n. Wi̱du ci kɔn min ca thi̱n. Ji̱n dämaar mɔ kiɛ nyimaar mɔ. Ko ŋu mi bi tuɔɔk wanɛ mɔ ba calculate min tuɔɔk kä ŋa̱t min la tuɔɔk kä politic. Number nan luäŋ ɣöö nɛnɛ bi vote ɛ jɛn tekɛ mi gɛɛr mɔ. Kɛ nɔmɔ ci kɔn rot an go̱r ɣöö banɛ rot an ŋi̱eec kɛ jɛ. Mi jiök ɛ yɛ yɛn a pal ni rot an piny kɛ number ɣöö number a te ji̱ jɛ la gɔɔydä mɔ. Ɣän mi tëëkɛ mi dee no̱ŋ run kɛ number. Dee la go̱r jɛ number mɔ te mi dee thuk. Cikɛ mëë dan mëë ca kuany lat kä Upper Nile kɛ congresses. Duŋ SPLM party. Mëë bä ben la deputy. Number SPLM mëë la Nuäri. Tëë la kɛn cu nɛy kɛ kulɛ ka̱n tɔ̱nä. Ku nɛy la wä kɔk kɛ kɛ. Ku nɛy rot a la wä köör naak kɛ kɛ. Bi nɛy wä kɔn number a jɛ nɛ nɛ nɛ. Bia kɛ number run. Bi nɛy kɛ kulɛ wä nyɔk mi guic nɛy kɛ kɛ number tɔ̱tɔ̱. Number a kɛ di̱t ɛ. Cu nɛy kursi ni da̱a̱r rɛw jek. Cua ben la deputy chairperson, cu ko̱r diw ga̱a̱c cu ben la secretary general. Cu ja̱a̱ŋ cu kɛn ŋa̱t cu kɛn naŋ. Cu kɛn chair cu kɛn naŋ. Cu tɛ̈t tëë ci cuɔ̱ŋ nɛy kɛɛl, cua kɛ moc kä kursi nyin secretariat. Ala ɣöö politic ɛ take and give. Ji̱n bi te mi bi thop, bɛ tekɛ mi bi naŋ. Ciɛ kui̱ kɛl. Duŋdun ɛ ca yɛn ɛ yɛn ɛ yɛn rɛc mi ca kɛ kɛ ɣöö wakɛ kɛp la yɛn ɛ cɛc kɔn nɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ rɛc ti bi min buɔ̱ɔ̱r ti bi kulɛ min kɛp. Ci cɛc baŋ. Bi cac kɔ bi tekɛ fayda. Kɔn ɛn mi la̱tkɛ ɛn mi ku pek dan ran ɛ ŋak weu ɛn te la te, by the way, takɛ nyir Equatoria la cɔl ɛn te ɛn nya weu. Ɛn ɛ jiäk nɛ very good nɔmɔ puɔth bä kɛ ɣöö mi biɛn ɛ nyɛ yiëë ɛn dee ŋu kulɛ jiäk. Kɛ tiɛl. Ɛ ram mi kua puɔ̱th ni mi lam kɛ tiɛl dee kulɛ jiäk dee kä jɛn tiɛl gör kɛ ni jɛ. Ɛŋa gör ɣöö bia can. Ɛn cɛn gör biɛn ɛ can. Kä yɛn gör ɣöö bi kuɛɛdä bɛ kɔn ɛ can. Kɛ yɛn ni Baibol yɛ lat dha̱a̱t ɣöö nɛ thil ram mi liŋ ruac in lat can ɛ. Ɛn cɛn gör ɣöö biɛn ɛ can. Kɛ ɣöö mi nhɔakä diɛn ɛ can bä nɛy dan. Cäŋ ni jɛn bä cɛn dee tekɛ liberation duŋ SPLM, SPLA. Ɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ tiɛl naan tiɛl wut kä mi naan ti nɛy diaal thi̱n mäni ɛn bä bä te thi̱n. Bi kuɛɛdä bä bi lɔcdɛ tɛth bä bä ti̱i̱l bä. Bi kuɛɛdä bä bä ti̱i̱l bä. Ɛ jɛn naan ɛ go̱o̱r kɛ ni mun ɛmɛ. Thilɛ ram mi lar lakin ji̱n bi kulɛ ŋa̱c bä ɣöö nɛnɛ rɛy ti̱l kä nɛmɛ kui̱r naath thi̱n. Ji̱n bi rɔɔdu ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ba i̱ ɣɔak raar kɛ ciël. Bi rɔɔdu nhɔk ɣöö ba i̱ ɣɔak raar rɛy kumɛ kä kɛ ciël. Kɛ mi thil kɔɔr. Nɔmɔ mi go̱o̱r ca̱r kä ji̱ ala ram. Rɛwdɛ ala raan ŋäthkä ɛn cä wä ɛn cän kac cän jɔkdɔ bi buth bä. Kɛ ɣöö ta̱kɛ Kuoth mi ka̱mɛ nhiam kɛ nhiam bi te kɔ̱kiɛn diaal tɔ̱ ni bi Kuoth lo̱w ben. Mɛ la̱tdä mɛ, la̱tdä ni mi bi ɛn nööŋ gak kɔn Kuoth Nhial. Ɛn thia̱k ni ɣöö dee gak raan dee luäŋ lakin gak Kuɔth cänɛ dee luäŋ. Ɛ mi bi ɣä jakä bä gak kɔn Kuoth Nhial kiɛ mi cän bä gak kɛ jɛ Kuoth Nhial. Tɛtɛ ti lar ɣöö nɛnɛ ɛ ji̱n ɛ cɛ ŋi̱dan ci condemnation ci thok wanɛ mɛ ɛ ji̱n ɛn puɔ̱nydä. Ala nyan nath duɔ̱ɔ̱r la bee kɛ kɔn bak randɛ ɛ medicine kä medicine ɛ wanɛ nɛ. Prevention is better than cure. Ɛ jɛn ɛ ethic. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mi luäŋ ɣöö bi gaŋ ɛ kenɛ ni tuɔɔk gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä mi bi kulɛ wä la̱t ni jɛ yɔl a treatment. So mi ci duɔ̱ɔ̱r wee bee kɛn nɔmɔ kɔ cä lät du lual kɛ pek mi bäär. Dɔ̱ŋ cɛ wä rɛy riɛmdä ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ni kɛ gua̱a̱r nan ɛ nɛɛn ɛ jɛ wee dee ben jiɛk ɛ bä ben bä nöt bä ben thöp. Bi cu naŋ bɛ cu gɔaa ciɛ yɛ lo̱k ɛ lat ɛ go̱o̱ri ji̱. Cikɛ bi diɛ jɔk ɛ pay lat ruacɛ kɔn i̱ ciɛ nɛɛri dä. Kɔn nöp ɛ cä ka̱m kɛ. Ɛn ɣöö yɛn ɛ mɛ ci tuɔɔk ɛ ka dɔ̱ŋ ɛ cua yɛ naŋ. Ala ɣöö nɛnɛ bia cuɔt la yɛn. Kɔalɛ ni la gör kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ pal piny. Bɛ te mal kɛ ɣöö mal jɛn ba ti diaal ku lat jɔk bi ram wä pur kɛ kaat, ram wä ɣɔk kɛ yɛn, ram wä lät kɛ tec, ram wä lät kɛ hotel, ram wä tekɛ business mi la ŋɔak wi̱i̱ a lor gua̱a̱mɛ wee gua̱a̱mɛ ɛ mal kɛ jɔk mal ɛn tɔ̱tɔ̱ni kɛn muc mal ram wä dɛɛp yiër kɛ muc mal ɛn tɔ̱tɔ̱ni. Tɛmɛ cua rɔ̱dun mat thi̱n nɛmɛ a guic kɛ kumɛ bi kumɛ bɛ jek. Kä commissioner in tekä Nasir kä commissioner nan in tekä kä Wulaŋä. Kä ji̱ kumɛ ɛmɛ commissioner Maiwut, ɛmɛ commissioner Loŋcuk, ɛmɛ commissioner Maban, ɛmɛ Akoka, ɛmɛ Maban, ɛmɛ kui̱ yiër ala Nyirol. Kɛn diaal kɛn ɛ tɔ. Ba kɔr nɛn tɔ̱tɔ̱ni ba kɛ jek. Yɛn a cua cut ɛmɔ cua wä thi̱n yɛn palɛ ji̱ kumɛ alɛ latdɛ. Kɛ dee kɛn liŋ diɛ jɛ cia bi diɛ rɛwdɛ mëë wa ben kɛ jɛ. Mi bakɛ ben jiäk sorry. Mi jɛn lat yɛn a ɛ cɛ la mi jiäk ɣöö lueek yɛ. Jiök yɛ kɛ raan mi ci lɔcdu mi cɛ pɛɛr cia cɛɛr i̱ gɔaa cia jɛn. Kɛ duɔ̱r nɛn mɛ cɛ mi ɛ yua̱t mi cikɛ mam. Ci lɔcdiɛn cɛ pɛɛr cua go̱r ɣöö ba bɛ latkɛ ala gat mi ca dap ɛ nyaatdiɛn cua bɛ latkɛ. Cɛ wä te ti ci wä naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci jɛ ŋua̱a̱dɛ. Cä bi ŋä luny jɔk cä kɛ jiök ci ɣän dee yɛ guiyä ci ɣän dee yɛ dɔlɔ. Kɛ kua̱r gɔŋni tin ca näk da̱a̱n diɔ̱k tin ca näk. Kɛl kä kɛ ɛ riɛm kä. Okay. Ta̱a̱ kɛ nɛy ti ci li̱w thi̱n a dɔ̱ŋ. Kɛ riɛm. Cä jiök ci ɣän dee yɛ bi buiyä mi cäŋ kuakä buiyä nɛy diaal thilɛ mi dee ku nöŋ a bä ku bi buiyä ni kɛ cɛ kä cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk cä jiök bia pälikä mi cia jiök ɣä ji̱n a i̱ bini woc thok dɔ̱thin a. Ɛ gɔaa kɔn guɛnyä ni jɛ kɛn nuɛri tin kɔn ba wä näk. Bikɛ nuɛri tin kɔn thil mi te raan kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Bi ŋu lɛl mi ram mi go̱r ɣä nɛnɛ go̱r ɛ nɛy tin bi wä kui̱c ɛmi. Then ci thok ɣä kui̱c ɛmi. Rɛwdɛ bɛ wä thuk duël bi mi ci rɔɔd la̱t kä Rwanda bɛ rɔɔdɛ la̱t. Nɔmɔ kɛ ram mi nhɔk ɣä nɛnɛ bi wec Junub Sudan bɛ te thi̱n dee riet. Kä ram mi leader dee riet. Civil society dee riet. Ɛ liberator dee riet. Nya Kuɔl Ayɔm dee riet kä nya Yɔŋ Kiɛr dee riet kä la nya Nath dee riet. Ta̱a̱ kɛ gua̱a̱m ro̱ŋ kɛ dee riet kɛ jɛ. Ɣän cä bɛ la̱t kɛ nɔnɔ. Mëë cä bɛ la̱t kɛ nɔnɔ. Ci tha̱a̱ŋ nath wee i̱ ŋu ruac kɛ thok ja̱a̱n ɛmɔ. Yec ca i̱ kɔc kuɔ. Kä di̱t. Ɛn lɛ ba mi̱ec dhɔ̱ɔ̱t thoŋ ɛ jiääk. I̱ ŋu dee ruac kɛ jɛ. Ɛn nya nath ɛmɛ gaat kä tin ben raar ji̱i̱t ɛnɛmɛ ji̱i̱t ɛnɛmɛ tin ben raar ji̱i̱t ɛnɛmɛ. Ŋa̱cä ba li̱et duŋ maran. Jiɛc maran ŋa̱cä jɛ ɣöö ɛlɛŋu. Ɛn dee wä ruac kɛ ciɛ nɛr dee kɛ thok nath. Ciɛ na̱a̱ri. Dee wä ruac kɛ thok nath cɛ kɔn tuɔɔk. Cɛ kɔn tuɔɔk. Ɛ mi ji̱n mi la jiɛni ɛ bi wä ruac kɛ mi ciɛ nɛridu mi cikɛ nuääri kä bi wä wi̱i̱ kɛ ruac kɛ thok nath ma kamdu nɔmɔ yɛn ɛ ciɛ nɛridu. Kä nɔmɔ jɔɔc ɛ ji̱n nya ciek mi ni̱ndi. Ɛn nya Kuɔl Ayɔm dee kuɔk ko̱ŋ da yɔm yɔm dee cöl cöl di di ŋa dhuŋ dhuŋ a nyöny nyöny teŋ. Mi ken ɛ car ɛ gɔŋ. And I'm very proud of her. Bä ruac kɛ ciɛ nɛɛri dä. Kɛ thok ja̱a̱ni. Ko̱ ŋi̱c kɔn ɛn ɛ ya kuɛn dhor ɛ King English. Mi cakɛ tek ɣöö nɛnɛ lua̱ŋä gaat kä kɛ ŋi̱i̱cni kɛ thok nath dhie bäkɛ jiök i̱ wiakɛ bia ruac kɛ ciɛ ŋuuru kɛ ciɛ nɛɛridun kɛ thok nɛɛni ti naath. Kɛ thok ram raan bia ruac kɛ kɛ. Kɛ cɛn dee min jiääk i̱ kɛ ca kuɛn liŋli̱th i̱ mi cɔal i̱ King of England i̱ cɛ jiääk kä kapɛ ɣän kɛ pɛth kä da̱a̱m ba ŋuan ji̱i̱dä. Te la ŋi̱c kɛn ɛ gat kɛn ka jiök i̱ yɛn pɛth kä da̱a̱m ba ŋuan. Does not matter ci raan ku di̱t ɛ wi̱cdɛ buay pak. Gɛp mɔ thil mi bi kɔn rum bi ŋot bia gat kä ni ciaŋ. Ɛ ɣän gat kä maar ni ciaŋ. Ɛ ɣän pɛth kɛ da̱ŋ ba ŋuan. Ɛ ɣän pɛth kɛ da̱ŋ ba ŋuan. Mi thilɛ jɛ maar thilɛ cieŋ mi dɔ̱diɛn mi guɛcɛ ɣöö nɛnɛ mi cieŋ ci Kuoth kuɔ̱ɔ̱r loc ɛ ni ɛ puɔ̱nydɛ dee wä ben ala mi dɔ̱diɛn cɛn dee wä ben la nyan nath ɛmɛ. Kɛ ɣöö dee a wi̱i̱ a mixture mi dɔ̱diɛn dee ka ji̱n ni tökäkiɛn wa lia̱a̱m ni kɛ tɔ̱nä. Gɔaa ni kɛ ɛn ɣöö nɛnɛ in dee bakä cieŋ mi cɔal a Kuɔl a Martha Kuɔl Ayɔm kɛnɛ wun mi cɔal i̱ Elijah Yɔŋ Kiɛr. This is what make me who I am today. And I'm proud. Ɣän tɛth lɔcdä kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ jakä ɣöö bä ben kä gua̱a̱r Elijah Yɔŋ Kiɛr. Kä tɛth lɔcdä kɛ ɣöö cä ben kä maar ni Martha Kuɔl Dɛŋ. Kɛ ɣöö guiɛ jɛ mɔŋ quality diɛn bä la guiɛ rɔɔdä kɛ nɛn. La guiɛ jɛ quality mi gɔaa. Ɛn bä la guiɛ riet kä bä te latdä bä rɛy public kä bä. Bä wä ca̱a̱t bä kɛ riet nɛn kɔ̱kiɛn bä. La guiɛ jɛ ɣöö nɛnɛ cä ben kä nɛy ti thuɔ̱k. Ti ci kɛn empowered. Cɛn bä ben buam ni rɔɔdä kɔr kɛ ca wä nɛy diaal thi̱n kɛɛl. La quality maar la ya guiɛ jɛ. Cɛn kɛɛl bä kɛ ŋa̱t nyaatdä mëë yiëëdɛ jiɛn ni nyɛ dɔaar. Tiɛɛkɛ gat kɛɛl mi kuäär mi ti wi̱c jɛ wanɛ mëë ciötdɛ bä kulɛ lar ɛ nyɔk cɛ wälɛ ɣöö ŋa̱t cä jiäk i̱ guic jɛ ala ɣɛn. Kɔnɛ kɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ. Cä jiök ni rɛy til kädiɛn ɛ tekɛn thi̱n ɔ. Cä jiök kualɛ wä nyuuri di̱t rɛy köl kɛ kɛ rɛy tuac kɛ kɛ i̱ kuäär nɛy. Kɛ guic jɛ ni quality bak raan ɛ bä raan thi̱n. Kä tɛmɛ jɛ kɛ gua̱a̱r kɛnɛ maar ni Elijah Young Kiir. Quality diɛn ɛ ɣöö quality mi dhiɛn rɛy quality ni. Okay. Ɛ ɣöö quality diɛn ɛ quality mi dhiɛn rɛy quality ni. Ji̱n mi kin rɔɔdu kɔn thɛm kɛ muɔɔr kɛnɛ guur ɛ bi kä kɔn ŋa̱c kɛ nɛy tithkiɛn. Mamɛ ni ji̱n ba bi te lɔŋ lɔŋ nɔ pek ɛn thulɛ yi ben bi wä kɛ jɛ kɛɛl lɔŋ lɔŋ bi ben kɛ thulɛ mɛ bi wä kɛɛl kɛ jɛ lɔŋ lɔŋ. Ko jak lɔc gaan mɛn ti kä bɛ tɛth ko guic ji̱ thil yi quality. You don't have an integrity. You don't have a quality. You don't have value. Ko dhɔɔdu rɔɔdu. Dhɔɔdu ni rɔɔdu bi kulɛ wee dɔ̱ŋ jɛn dhɔɔd nɛy riaar ro̱diɛn kɛ jɛ. Dämaar kä nyimaar lueekɛ ji̱. Tëëkɛ kar ti bëë kä kar ti buɔ̱m buɔ̱m ti ci dee min i̱ kɛ ɣä buɔth kɛ ro̱diɛn. Ɛn cäŋ ëëdan rac tëë mi i̱ ni ɛn jɛn mɛ latdiɛn ɛn ɛ bi wä kä sijin. Sijin guic ɛ mi wa lat ni ɣöö record sijin i̱ ba jɛn tuk sijin kä. Ni rɛy lany kɛn a dee jiök ya kɔn yɛn gua̱m i̱ cian ɛn sijin thilɛ ŋa̱t. Kä ci kɔn i̱ mi ɛ jɛ lia̱a̱ bä. Thilɛ ram mi tekɛ warɛgatdä mi bi warɛgatdä ka̱n inɛn ɛ bɛ rɛɛt i̱ kɛɛk i̱ cɛ ku näk. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi, there is no one who is the author and the finisher of my fate. Thilɛ ram mi la gɔ̱r tëëkädä gua̱th i̱ cuuth kɛ kɛ. Mɛ pɛɛr yɛn nhial dee lat i̱ ji̱ Laŋken. Kä cakɛ bä ben raar thi̱n. Mɛ pɛɛr ri̱th nhial cä pɛn kɛ ri̱th nhial. Mi accident kar nɔmɔ ca dee lɛ lat ni jɛ. Kä mi ŋuɔt ɛ ruac ɛn walɛ ci ɣän ɛn ɛ ka ret kɛ gek li̱th. Ci ɣän kan ret kɛ gek li̱th. Whether kua juëc kua accident kua ŋu. Ci ɣän kan ret kɛ gek diɛn kɛ li̱th. Lakin kɛ ken time mi ken ɛ ben. Mi ken time ken ɛ ben. Mi ken time mi ken ɛ ben. Then ken time ken ɛ ben. Ca bi ben kuɔk raan bi lar gua̱n ɛ min ci lar ɣöö bɛ ben kɛ jɛ. So thilɛ mi dhiɛtdä. Kä kɛn kua̱r in ruac kɛ kɛn wec. Thilɛ mi bä lat ni yɛ kä social media mɛ mi ka lar raan waandɛ. Mɛ ɣöö ya piɛm tharbeth. Mɛ ɣöö ya piɛm tharbeth cakɛ piɛm. Ɛn raan dee lar i̱ cɛn kɛ bi la lat ben ram mi dɔ̱diɛn bɛ wä jiɛk ram bɛ lar mɛ lat ɛmɔ puc. I̱ tiek ɣän kɛ ɣän kɛ nyikä te lat kä min nhɔakä Kuoth Nhial la lät ɛ gua̱a̱m mi bɛ tekɛ ca̱a̱t mi bi te ram bi lar i̱ thuɔ̱k mɛ lat ɛmɔ i̱ tiek mɛ thuɔ̱k dɔ̱ŋ bi thil ɣöö dee raan ben kä social media ɛ bɛl ɛ bi lat i̱ ɣöö nɛnɛ mëë lat nyan nath cäŋ ɛn ɛmɛ i̱ thuɔ̱k. Lakin mɛ dhil te ni kɛ ram bi confirm kä ram mi dɔ̱diɛn te gekädɛ bɛ lar i̱ thuɔ̱k. Thilɛ ŋa̱t kɔn nyin Junub mi ci kɔn kɛ lat. Mi tëë ti wee jiäk cikɛ rol Nuäärä mi tëë ti wee jiäk mi ci kɔn rol dan bi lueek kɔn go̱o̱r kɔn ŋa wee bɛ kɔn wä lueek. Ram mi bi kɔn bɛ ruac ɛ ŋa. Ram mi bi kɔn bɛ nöp ɛ ŋa mi ku kɔn li̱p bi kɔn bɛ kɔn bɛ jak wee gɔ kä kɔn mi wä kɔn ɛ jiäk. Mi wä kɔn ɛ jiäk ɛ ci kɔn rol dan lueek nɛmɛ bä run bä pɛn wi̱i̱dan ɛ la kɛn kɔn. Kɛ yɛn niɛn tämɛ nɛy ti kɔn kuan a terrorize rol Nuäärä cikɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛn kɔn Nuäärä kärɔ. Bɛ jek näk dämuɔɔr gat guur ri ni näk yɛ kɔ naŋ macdɛ kɛ go̱r ni macdɛ kɛ bi wä ka kui̱ yiër. Tɔ̱tɔ̱ ni kɛ ka̱a̱cni ka̱n thi̱n la̱t kɛ ro̱diɛn ku kɔn lɛ te tɛtɛr da̱a̱ndi. Ti la nyin kɔn ti thuk kɔn ro̱dan kɛ mi jek kɛ kɛn nɛy ti kɔn mac kɛ na dumni min ci business ni ja jiɛk tɛ bi raan wä jek wen nɛy ti ni wä thol kɛ thol bä kɛ yɛ rɔɔdɛ moc kɛ duburi kɛ ti kuec kɛ gua̱a̱m bä kɛn thi̱n. Thol ɛ haali ci pua̱nykiɛn tha̱a̱ŋ nath ji̱n a cop ni kɛ refugee camp tɛ ci ɣöö tëëkɛ kumɛ mi ci wä gua̱nh tɔ̱tɔ̱nä. Tuɔ̱ɔ̱rkɛ ni kɛ kɛn jɛn ciaŋ jiäk ciaŋ da̱r ɛn ci bi raar. Bi rɔɔd wä moc kɛ dubur ku ti kui̱ luɔ̱ɔ̱rikiɛn bi wä nyuur i̱ ti kɛ ŋa̱t kun a thol. Bi wuni ti kɔn a lat kɛ mac rɛc bɛ ŋa̱ŋ bɛ lɔcdiɛn bɛ dual. Bi nɛy ti kɔn a pieth ka̱a̱n bɛ ŋa̱ŋ bɛ lɔcdiɛn bɛ dual. Nɛɛkiɛn ti kɔn a tekɛ cak bɛ ŋa̱ŋ bɛ lɔcdiɛn bɛ dual. Kä wa ci kɔn kɛ lät ro̱o̱dan bi kɔn kɛ la̱t ro̱o̱dan ni nɛy. I̱ kɛ bi na maar i̱ ɛ ya kuath kɛ jɛ kɛɛl buɔ̱t mi jɛ ŋuɔ̱th ɣä la lɛp kɛ jɛ. Kä buɔ̱t mi jɛ ŋuɔ̱th ɣä la thal kɛ jɛ liɛth mi ca tɛny ba wuɔc thi̱n kä bɛ kulɛ gɔaa. Mi canɛ jɛ bi tɛny ɛn buɔ̱tdan ɛmɛ banɛ kulɛ loc gɔɔykä thilɛ gua̱a̱k wä kɔn thi̱n. Ɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan la thuɔ̱k. There is time kɛ ɣöö nɛnɛ bi thuɔ̱k kä bɛ dhil bɛ raar ciɛ maari. Cakɛ bi kuäth inɛnɔ kɛ ɣöö mi wä kɔn wä gɔɔykä. Gɔɔy dhɔaaran ɛ jɛn gɔɔydan kɔn diaal ɛŋa mi go̱r ɣöö bi te nikä. Tëëkɛ mi ci tëëkɛ mi la ma la lar kɛ wanɛ ma ji̱n nyan nath ɛ kä niɛn ŋa̱t i̱ niɛn dhɔru. Dhɔru mëë ca mac. Dhɔru mëë ca mac ɛ ja̱a̱ŋ. Ci ka̱m ciötkiɛn kɛ nɛy tëë mac kɛ ciötkiɛn. Mɛ bi aŋuk ni thi̱n i̱ ja̱a̱ŋ. Mi wi̱i̱ ciötkiɛn lɛ wä jiäk cieŋ ni ji̱n ci bi ŋɛɛr lakin cɛn go̱r ɣöö bäkɛ lat kɛ ɣöö kɛ mi te kä mi ŋut kä court case. Gëëkɛ. Yes, dee rɛydiɛn te ja̱a̱ŋ. Lakin te rɛydiɛn kɛ nuäärä kä te rɛydiɛn kɛ nyam nyam ni. Ti kɛn thi̱n. Kɛ group mi ci lɛl rɔɔdɛ la gɛŋ. Gɛŋ ɛn mac dhor nath wanɛ mɛ ciɛ thok duël kɛl. Ca rɔɔdɛ rialikä gat ti pɛl pɛl ya rɔɔdɛ rialikä cam kɛ nyi nath inɔnɔ. Ti ni ram min bi duŋdu kɔn min bi dhɔru kɔn bin betray kɛ nhiam la ba ram mi ŋäc ji̱ gɔaa ɣöö ŋäc jɛ ji̱n ni kä dɔ̱ŋ ji̱n rol buny dɔ̱ŋ ji̱n kä Egypt dɔ̱ŋ ji̱n kä Kenya dɔ̱ŋ ji̱n kä Uganda dɔ̱ŋ ji̱n kä America dɔ̱ŋ ci li̱w. Kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ni puɔ̱nydu pa̱nyɛ kɛn tuɔɔk ji̱ kɛ kɛn ŋa̱a̱ni kɛ dee ku ŋa̱c lɔ̱ŋ nɔ. Mi ciɛ jɛn thok duëël bä. Cien pee damɛ na nɛy tin kɔakɛ kɛ kä gaat i̱ dhɔaaran ni tin ti cɔal i̱ Nuääri ti. Ŋa̱ckɛ jɛ ŋa̱ mi ci jiɛɛn ni kɛ, ŋa̱ mi ci jiɛɛn ni kɛ. Bɛ kɛn a wä nöŋ thuk dee li kuan a la kuɔth kɛn. Kä tɔ̱tɔ̱ ni kɛ ti tuɔɔk. Lakin kuɔ päl bä a kɛ kuan naŋ kä cieŋ mi te mal thi̱n. Ɛŋa go̱r ɣöö bi te wanɛ mɛ. Cieŋ mi ɣöö mi tëëkɛ mal te. Ɛŋa kä yiëë mi go̱r ɣöö nɛnɛ ci bo̱o̱ cieŋ. Mi dee rɔɔdɛ wä lät kä duundɛ mi ram mi tekɛ duel gɔ̱rä dee duel gɔ̱rä tuk ɛŋa ram mi ci cop kä Kenya, ram mi ci cop duel Buny, ram mi ci cop kä Sudan kä Egypt mi ci lɔ̱ŋ. Kä ci cop kä Jubɛ kä ci cop kä Makal. Bä gatdɛ bɛ jakä bä gɔ̱rä wanɛ mɔ kä ŋa̱t kä Nasir kiɛ kä Luŋ Cuk kiɛ kä Wudiɛɛr kiɛ Wec Tɛn Cɔl Lual kiɛ kä Jikɔw. Kiɛ kä Nyiŋɔr bä gɔ̱r thi̱n. Mi ɣöö gɔ̱a̱r thi̱n wanɛ mɔ kä dɔ̱ŋ ram mi dɔ̱ŋ la lät wekni. Ti dɔ̱ŋ bɛ wek ɛmɔ dɔ̱ŋ bɛ ja̱kni raar bä cupä ni kä yɛn nɛy tin te raar kiɛ dɔ̱ŋ köödɛ rɛc ɛ bikɛ cop ni raar. Ken business ku thuŋ tuɔɔk. Ɣän ci business ɣän cɛ ku thuŋ tuɔɔk. Kä business bɛ tuɔɔk mi te ni ma̱a̱c thi̱n kɛ ɣöö yɔp raan ɣöö ben ba i̱ bi moc kɛ tax mi kui̱c luɔtdɛ, ba i̱ bi moc kɛ thöl bäŋ mi kui̱c gua̱a̱m bee thi̱n kɛ thöl bäŋ mi bi luäk di zaat kui̱c ni jɛ. Tin la ma̱a̱c na. Bɛ tuɔɔk i̱ di̱t mi kaadu bi ba̱ny piny cäŋ ni ɣöö ci ŋɛɛr kɛ pun na kɛ tëk ram mi ci duɔ̱ɔ̱r wä yiar gua̱a̱th cɛ raan wä näk ci kɛ wee macdɛ wee ɣar. Kiɛ cɛ tekɛ nɛy ti cɛ wä näk kɛ wee ɣɔ̱kiɛn wee kɛ pec. Ba i̱ bin kuɔk ɣöö nɛnɛ i̱ bi mi puɔ̱t. Ji̱ ram mi ken rɔɔdu rialikä bi puɔ̱t tɔ̱tɔ̱ni ci kɛn go̱r ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ ruac. Ɛ kɛ mi bakɛ ruac i̱ tëëkɛ ti ci rɔɔdu rialikä di bi na kuth kä social media. I̱ kɛ wä kɛn kueth ni thɛr nath. Kɛn wä dha̱a̱r rɛw kɛn ca lat dɔ̱ŋ ca rɔ kamkiɛn wä moc kɛ kuil da̱a̱r rɛw kä ciek. Kä wut ca kɛ moc ca kɛ lat kɛn wä dha̱a̱r rɛw ca kɛ moc kɛ kuil kɛl kɛ ta̱ŋ kɛl cɛ thuɔ̱k. Tɛmɛ dɔ̱diɛn gölä mi bi kueth. Mi ka̱n lat ɛ kuoth ni wen kä mɛ bi ben ɛ kueth imɔ nɔn thar ran jiäk jiäk ɣän ɛ jɛn ji̱n cääk. Ɛ jɛn ji̱n cääk ɛnan ci min cakɛ ɛ raan. Min läth kɛ ŋuɔth ɛ tɔ̱ tin ci Kuoth kɛ la̱th thi̱n ti kɛ cuɔ̱ŋ kɛ bi ka kuɛɛthi. Duac kɛ na dual ci nɛy diaal cu jal ci ala ɣöö mi duŋ te nak ɛ jual bä kä dee kɛ jiäk ɛn jual ca kɛ kɔat kam ciöŋ ni nath ala ɣöö kɛ li̱w jäl ɛn nɔmɔ kɛ li̱w thilɛ jual. Kɛ tëëkɛ ti kun a ci ro̱diɛn lɛ la terrorist ni nyin social media. Ci ɛn mëë cä gak ɛn a ŋa̱ ɛ biɛl kiɛn tɛmɛ ci cop gua̱a̱th ɔ la kɛ ro̱diɛn wee cɔl ciɛ kɛ social la guɔ̱ɔ̱r kɛ ni a gua̱a̱ cä wä thi̱n ɛ yɛ tëëkɛ riet cɛ bikɛ ro̱diɛn wä thɔl thi̱n mi ci kɛl cak ben rɛy thi̱n ba kɛ thɔl ɛ no̱o̱ŋ ɛ ŋak rɛy no̱o̱ŋ ɛ ŋak rɛy kɛ bi kɛn ɛ kulɛ ben ŋa̱t. Ɛ yɛ ko̱riɛn ɛ yɛ ŋa̱c bä yɛ ku dhɔl bä kɛ cä ŋa̱c kɛ yɛ biɛl kiɛn ŋa̱c ɛ kɛ nɔŋ strategy ni kiɛn cak ŋäc. Min cikɛ ro̱diɛn lɛ la wee kɛn kɛ warriors ni nyin social media mɛn kiɛn kɛn ɛ wuni kiɛn kɛɛl kɛ dhɔl kiɛn kɛɛl. Bi tin kɔn guic ɣän nɛnɛ ma kueth nɛnɛ bä poc cä ŋa̱t. Ni ɛn mëë dan ɛn a jiök ɛn a dee kueth kɔn kɛ lakin mëë ca bi ruac jiök ji̱n a tëk ɛn a di nyin ŋuan ti ji̱ role model yɛn. Mi wa i̱ wä liŋ kɛ jɛn language mɛ bi lɔcdiɛn bi ja̱ ŋa̱t. Kä la kɔn a tuɔɔk kɛ gaatkä bä kɔn ruac kɛ gaatkä bä gaatkä jiök ɛn a I'm going and this is the language I'm going to talk. Bä nyuɔ̱th kɛ. Kɛ bi kɛn ŋa̱c run ci kɛn bi ŋɛr kɛ ŋa̱c jɛn mi ken kɛn guic walɛ kɛ kɔr run ti a bi bini bi kɛn guic. Kɛ kɔr run ti a bi bini bi kɛn guic. Luthä mi nan tekɛ kɛ kä luthä nan tekɛ kɛ ŋuɔt ɛ bɛ tekɛ jeopardy ɛ kɛ pal wecɛ dɔ̱diɛn mɔ gaatkä tin la gaatkä gaat maari. Lakin la yuak ka̱n a ciɛk kɔn gaatkä bä jiök jɛnɛ mi tuɔɔk jɛnɛ. Ɛ tha̱a̱n ŋɔaani cäŋ bä cop ci dee kɔn gua̱c kɔn kɛn ni cäŋ. Ca kɔn jiök kɛn ci you don't. Ŋa̱c ram kɛl ni tɛmɛ tëëk kä lany nyɛ duël ni puɔ̱ny ni nyɛ duël ni tëëk kä lany nyɛ tɛ bɛ la̱r yɛ yes, it is true. Tëëk ti la kɛn a jiök cu wä. Lakin mi ci tiɛɛcdä min te rɛydä mi cɛ wee no, you must go. You go. Ko kɛn bä cikɛ ŋɔ̱a̱ŋ bä kɛ wä kuɛth kɛ. Lɔcdiɛn bä la kɛn a jiäk ni ɛn tɛk nɛɛn jɛ nyɛ duël wee mi gak kɛ tha̱a̱ŋ nath wanɛ mɔ. You don't. Kä jɛn ɛ no̱o̱ŋä kɛ ɣöö nɛnɛ ci a bi ben kä life yɛn ci a ma̱a̱rä tin la ji̱ ma̱a̱rädä. Ci a bi ben kä life ɛ bia bi ɣöö nɛnɛ loc yɛn kɛ kɛ kuänh kä tɔ̱tɔ̱ don't. Kä thil mi dɔ̱diɛn bi kɛn ɛ kuɛth kä ɛ jɛn ɣöö ca i̱ lom ɛ jɛn ji̱ riɛr. Muru liɛlu ŋu ɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ thuɔ̱ɔ̱diɛn thil mi dɔ̱diɛn. Cäk ni ti yi Kuoth kɛ cak. Ɛn mi kä thil kɛ tɔ̱tɔ̱ ni kä de ci ɛn abnormal ma de go̱r yɛn te yɛn ciɛ ma̱a̱ri yɛn diaal de yɛn contribute kɛ ɣɔ̱k kɛ yio̱w tin wa muc kɛ ilac kɛ go̱r kɛ jɛ wee bä tekɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Mi kuɛth kɛ ni kɛ tekɛn thi̱n ma they are proving ɣöö nɛnɛ a normal zatu. Ya kä mi jiök ni a riar kɛ ɣöö ta̱cɛ kɛ wuni abnormal kɛ ci ɛn lesbian kä ci ɛn mi ci nyin kä ci ɛn. Therefore thilɛ riɛk. They can insult, they can do whatever kɛ ci ɛn ignorant. I know what I am doing. Kä mi guic kɛn i̱ bi kɛn i̱ jaw bi kɛn i̱ gok kɛ ɣöö i̱ bä kueth. Ku rɔɔth ni jɛn zadu. Ku rɔɔth ni jɛn zadu. Kɛ ɣöö kɛn in kɔn ni kɛn kɛ cikɛ kɛn in di kɔn ti kɛn ko̱r kɛ kɛ. Kɛ nɛy di la lueek ɛ tɔ̱nä. Kä nɛy di wa dööp duɔ̱ɔ̱r ɔ kɔ bi lia̱a̱k ɛ ben jek ciɛ kɛ nɛy tɔ̱. So mëë cä na cä kɛ lueek ɛn ɣöö nɛnɛ nɛmɛ a guut nɛnɛ. Kɛ pay rɛw mëë cä wä Nasir cä ruac. Diɛ jɛ thil ram mi nɛy ti kɔn lat kɛ thok ba lat ɣöö nyan nath puc cɛ ruac cɛ wä ana ci li̱w. Ana ci li̱w ciɛ maar kɔn yan ji̱ dan anima ba lat kɛ guɛ jɛ ŋuan ta̱a̱ thi̱n bä. Kɛ gua̱th ruac na thi̱n. Mi ci ti diaal bä kä social media guɛc kɛ ni yɛn tin gua̱n war muktam ni tin war ruac thi̱n bikɛ ben kä social media, of course not. Kä mi la a kuɔk ɔ bä bi ruac bä kä social media kɛ ben a bi lo̱k cuan jɛ lɛl nɛ ɣöö ŋa̱cni jɛ mi lät yɛn a bɛ yɛ naŋ dui̱rä. Kön yɛn tha̱a̱ŋ nath te ca nɛy lɛl nɛnɛ, ca nɛy lɛl nɛnɛ tin ci lat. Mi ci kä kɔn lat kɛ nhiam mi lat dikɛ kɛ kɔr pɛn kiɛ kɔr juɔ̱ŋ da̱rä kä bi nɛmɛ kulɛ ben tuɔɔk ɛn min bi kulɛ ben jek kä ji̱n ci kɔn ruac jiäk ɔ guic jɛ ba luɔk kui̱ ŋa. Cäŋ ni kɛ na mi rëëc kɛ. Mi rëëc kɛn tämɛ yɔɔ cikɛ ku kɔn ka̱p cuɔ̱ŋ bi thiec ɣöö nɛnɛ kän duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ëëdi la kɔr duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ a tuɔɔk ba wä jek. Mi kɔn ruac ni kɔn ɣöö nɛnɛ i̱ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ. Okay, 2013 cɛ tuɔɔk. Fine. Kä ni ɛn 2013 zat mi lat kɔn ni rɛy wi̱c ɛn gua̱th ca̱cni bɛ cu tenɛ, bɛ cu tenɛ cɛn kɛ bi lɛ cuɔk kɛ ŋäc yɛn kɛ tëë la lat kɛ gua̱th ca̱cni ni wi̱c ɛn wanɛ mɛ. Kä Jubɛ. Ma ji̱n län ni la kɔn lo̱c jɔk na ken kɛn dɔ̱r kä na cikɛ mi̱eŋ kä na kä na mi ji̱n pɛl imɛn i̱ kɛn bä pɛl kɛ. Ma bi rɛy duɔ̱ɔ̱r kä bi la kɔn guic. I̱ kä ca lat i̱ bi na dhiac i̱ yɔ ci riɛk dɔ̱k wä ben ɛ ca ku kɔn ruak in tuaar. Bi na lɛ bi wä run na nɛmɛ cä wä gua̱ndɔɔŋni duŋ kɛ raar kɛn gua̱ndɔɔŋni kɔn dee kɛn kɔn duec ni kɛ wi̱c ni kɛ nhiam kɛn kɛn kɔn thiec ni kɔɔr ɛn duɔ̱ɔ̱r. Dee kɛn kulɛ ben kɔ thiec kɛ jak kɛ moc yɛn a buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bi wun mi di̱i̱t mi dhok dhok mi tuny tuny mi cɛ kɛ ŋa̱t mi cɛ kɛ D6 bi kɛ jek mi ɛ tuny ɛ lɛl ɛ yɛn ɛ ca kä cɛ te gua̱a̱k köör. Mëëdan wut la wëë kɛɛl kɛn gaatkɛ. Kɛ mi ci ko̱r miɛny i̱ yɔ bɛ gaat jiök kä la̱ny rot dɔ̱n bä lɔt dhɔk ku lɔ moc kɛ difa. Ciɛ mɛ thol kɛ ni kɛn kua̱l. Mɛn ni kɛn nyɛrɛ mɛn in kɔn la kueth kɛn nɛ i̱ ci mɛn rot in loc gaan pal ni ɣöö ci na loc gaan mɛ cɛ rɛ mɛ ya lat kɛ bidio ni ti ci wä. Pal ni ɣöö i̱ tɔ̱ny na kɛ gaat nath te bi na tɔ̱ny ni kɛ gaat gaan kiɛn zatdä. Gaat do̱o̱ni kiɛn kɛn gaat nyiee kiɛn. Kɛ why wuni tëë kɔn la wuni ti la wuni ti del kɛn diaal cakɛ thuk cikɛ thuk kɛ lia̱a̱. Gaat kiɛn ti la rɛɛni kiɛn kɛn ti ci ro̱diɛn la ni jiɛc ɛn tini kɛn tini guɔ̱r kɛ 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 lia̱a̱. Kä kɛn ku män tëër jɔɔdiɛn mu kɛn wä thuk tha̱a̱t kɛn gaat kiɛn tini bi duɔ̱m ŋa ma bi duɔ̱m gaat gaan kiɛn. Their grandchildren. Wiakä Bible ɛn bia män wä kuɛn. Män wä Bible kä Isaiah mi cia bä jek ciök bäkɛl, I think. Ciök ŋuan, I think, yeah. Ciök ŋuan. Bi jek ɛn ɣöö ni män bäkɛl walɛ ni män bärɔw. Bi kɛn wäkä wut kɛl ba wut jiök ɣöö nɛnɛ kɔn tiɛɛkni ni nɛy, tiɛɛkni ni nɛy kɛ ɣöö bi kɛ kɔn bakɔ kuan kɛ go̱o̱rä kɔn, bakɔ bieyni kɛ go̱o̱rä kɔn, kɔn go̱o̱r nɛy ni ɣöö bi nɛy thiɛk ɣöö bi ji̱n ɛ cɔw. Wër kä Isaiah ciök ŋuan kuɛnɛ. Bia kä Isaiah ciök ŋuan bia kuɛn. Kɛn yɛn i̱ di lar ɣöö nɛnɛ kɛ yɛn Christian i̱ zaatu. Bia ji̱ kɛ min ca lat rɛw dee ɣöö nɛnɛ thilɛ gua̱a̱m yɛ lar thi̱n i̱ tëëk kɛ thok duel mi thok duel ɛ puɔ̱t. Ɛ ɣöö kɔn canɛ rot luɔc piny nhiam Kuɔth Nhial in tëk. Banɛ duer ran banɛ jɛ lat min cɛ lat kä kuɛn mɛ rɛw ciök kä bärɔw ciök kä wäl bɛth wäl ŋuandiɛn. Ɛn ɣöö nɛ bä yɛ pal dueerkun kä bä mundun jak gɔaa thilɛ mun mi dee gɔaa mi ci na jiɛk. Ɛŋu bi kɔn nhɔk ni min jiäk dee ba liak ni kɔn min jiäk ca kɔn liak min gɔaa ɛŋu? Jɛn bi jiäk ɛ wee jɛ he ɛ ker riɛr ɛmɛ. Thar ɛmɛ. Dee ŋa̱c ni ɣöö i̱ la liak ni jɛ kɛ ŋa̱t kua i̱ pam kɛ ŋu, kua i̱ pam kɛ thok dee kɛ gat kiɛ pam kɛ ji̱ kɛ piny mi kɛ pam min dɔ̱diɛn ni naan ci Kuoth cak la pam wut kä. A cia wa dee kɔn kulɛ kuëth ɛ gɔ̱r kä ba kɔn kulɛ moc kɛ ni̱n i̱ nyan nath kuɛ lɛ ben kuëth. Tha̱a̱ŋkun dee raan rɔɔdɛ ŋap, believe me. Tha̱a̱ŋkun dee raan rɔɔdɛ ŋap. Trust me, raan tha̱a̱ŋkun dee kɛ rɔɔdiɛn ŋap. Ko ni kɛ riɛt nhiam dee kɔn la raan dee raan rɔɔdɛ ŋap. Trust me. Trust me. Mɛ kɛn dhɔk lin tian ti kɔn jiac kɛ wanɛ mɛ tin thil manas. Tin thil manas. Tin ca ŋi̱i̱ni kɛ ɣöö bäth bik dee ni mi ci kueth. So kɔn luɔ̱ny ni ro̱o̱dan piny kuanɛ reason mi ti kɛ mi lo̱k kä ro̱ŋ kɛ di yɛ lat ci kɔ jɛn ta̱a̱ nan ti kɔn thi̱n. Bi jek Charles, bi jek Isaiah 4. Actually mi wi̱i̱ kani kä Isaiah 3. Guan wuɔth ti lar kɛ i̱ tekɛ wuɔth. Min cɛ lat mi ci kɔn ro̱o̱dan marit, our situation is getting bad. Kä mi wi̱i̱ kä Deuteronomy 28 zadu, even worse. Situation an cɛ wä gɔaa. Lakin mi wi̱i̱ kä Zephaniah ciök diɔk bɛ i̱ wä muc kɛ hope. Lakin mi wi̱i̱ kä Nahum ciök diɔk bi jek ɣöö nɛnɛ wee jiäk. Bible cɛ ruac. Baibol cɛ ruac. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn kuɛn Baibol, Baibol cɛ ruac. Mi go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ i̱ bi ruac ɛn ci Kuoth ɛ lat kɛ kui̱dan bi go̱o̱r ɛ bi jek ɛ. Bi jek ɣöö nɛnɛ thil ram mi bi ŋa̱p puɔ̱t. Mɛn ɣöö can rɔ̱dan kɔn luɔc piny nhiam Kuɔth Nhial in tëk. A ci kɔn nhɔk ɣöö puc i̱ dueer kɔn ro̱ŋ kɛ. Kuoth tëëk ɛ kɔc lɔc bɛ kɔn pälikä. Mun ɛmɛ. Nɛy ti kɔn in lat kɛ thok. Kɛ mi wek Zephaniah ciek ɛ dee bi jek cɛ lar ɣöö nɛnɛ bä ri̱c mi ruac kɛ thok mi wi̱c wi̱c ji̱ bä yɛ nööŋ. La ɣöö ri̱c mi thil thok dee kac cɛ ɣöö ci thil ji̱ kac ɛ te bi ba̱ny dee run. Kɛ tin kɔn ya run in kɔp kɛ liak. Tin kɛn ŋɛɛny ɛlɔ̱ŋ. Tin kɔn in kɛn tekɛ kuak. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä kɛ. Mi bi duɔth. Cɛ wee cɛn bä ba̱ny dee run. Bä ba̱ny te mal muac kɛ lɛn ti kɔc kɔc kɛn bä ba̱ny dee run. Ɛn tin mɛn kɔn kɛ yɛn kɛ ku kɔn kɛ use tɔni kɛ 20 dollar kɔn kɛ 10, 5 dollar kɔn kɛ 200 kɔn ti. Puɔth mi di̱i̱t jakɛ kɛ. Mɛn ni kɔn bä dee kɔn rɔ̱dan kua thiec ɛmɛ ci gaat kɔn ji̱ raar ɔ leŋ. Ɛ wä tha̱a̱ŋ kɛn bä kɛn cin thuk kɔn gaat nɛn ti guic kɔn ti thok mac ti. Ti thok mac ti guic kɔn nɛ kɔn kɛ. Bi Kuoth bä bɛ ŋa̱c ɣän nɛ cut ba wä jek kä ji̱ kɛ kɔaŋ kɛnɛ drugs kɛ mac kɔn te kɔn gaat ti nak kɛ mec. Why don't we see that? Ɣän nɛ mɛ kɛ ca wä bi ŋɛr min ci pith. We plan death mi pith kɔn lia̱a̱ mɛn ni lia̱a̱ bä banɛ ŋɛr jɛ. Mɛn ni lia̱a̱ bä banɛ ŋɛr jɛ. Lakin mi wä kɔn pith ni tek mɛn ni tek bä banɛ ŋɛr jɛ. Wä kɔn pith ni gɔɔy mɛn ni gɔɔy bä banɛ pith ni jɛ. Banɛ ŋɛr jɛ. So we harvest what we have planted. Kɔn banɛ ŋɛr ni mi nan canɛ pith. So wi̱c gua̱a̱r ɛn ɛ jɛn ɛnan ɛ bee kä jiɛ ɛn ɣöö nɛnɛ nöp ɛ nyit ti kɔn ji̱ cop kä Martha Kuɔl Dɛŋ, kä Martha Nyaadɛŋ, kä my God. Ɛ cup kɛn ɛ ɣöö kuth kɛn my God. Lueekɛ kɛ mi raan maar kädu kä ŋäc ji̱ Martha. Man ni thokdu thi̱n lɛr yɛ jɛ ram ɛ ɣöö nɛnɛ kuänh nyana. Ɛn ba dee ro̱ŋ kuänh ni ɛ ci mi go̱o̱r lɔcdi yala yala bia daŋ bia daŋ bia daŋ bia daŋ bia moc kɛ cɛth ci mi a piay bi wä ni jɛn ɛ bɛ murä moc kɛ cɛth ba lɛl di̱t. It's okay, cɛth gua bi wä la̱thin ɛ murä, what is wrong with that? Put it. Dɔ̱ŋ jɛn bɛ riɛr ɛ ben thuk ɛ bä. That is fine, I'm okay with it. Do it. Ta̱a̱ kɛ ŋu thi̱n? Ta̱a̱ kɛ ŋu thi̱n? Bɛ lɛn yɛ. That is fine. Mi tëëk mi tëër kɔn, mi tëëk gar kɛl mi tëër kɔn. Ɛ guiy jɛ ɣän nɛ ba murä bɛ moc kɛ cɛth. Jɛn bä ku la gɔɔydɛ bä. Put it. Ba ku pali gar kɛl guiy kɔn ɛ tëër kɔn. I have no problem. So kɛ kui̱c ɛmɔ, please. Ɛn ɛ jɛ nan go̱o̱r ɣän nɛ bä la̱ri. Ɛn ɣöö share jɛ video mɛ bi nɛy ti kɔn kueth kɛ man mama bikɛ rɔ̱diɛn ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ jɛn ɛ man Tut, man Tut Yaŋ, man Tut Nyaadɛŋ. James Tut Yaŋ i̱ yɛn ɛ man Rebecca Nyaduel Yaŋ, ɛ man Mary Degol Yaŋ. Nɛy ti ci Kuoth pal kä Itaŋ, nɛy ti ci Kuoth pal kä Dim, bia kɛ dhil ŋa̱c, nɛy ti ci Kuoth pal bä kä Gambɛlɛ. Ɛn nɛy ti nhiam ti la bo̱o̱th ŋäthkä ŋäc kɛn. Ciek mi ro̱ŋ kɛ ɣöö di thokdu di yɛ mathin ɛ bi kuɛth. Kuɛthä, yalä, daŋä, tarä, do whatever you want. So lɛli mɛ ci go̱rä kɛ lɔcdu, lakin please, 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 please. Cu cup kä mandit kɛ ɣöö lam mi ci rɔɔd bi luäŋ kɛ bi raar thi̱n. Ɛ lam mi ci rɔɔd bi luäŋ kɛ bi raar thi̱n kä ba lam kar. Kä ci go̱rä mi ciɛ nɔmɔ mi ti̱i̱ kɛ mi jiäk lɔcdu kɛ ram mi lät kɛn ti lo̱k lɔcdu ɛ ɣän ciɛ jɛn. Ram mi lät tin lo̱k lɔcdu kɛ ɛ ɣän ciɛ jɛn. So cu mathin. Cu mathin. Pek ni jɔɔdä. Okay. Gua ɛn ba pek wanɛ mɔ kɛn video ni da̱rä, although kan dee lɛl video kɛl nin ko nɛ mɛ ŋa̱c jɛ bä ba share. Bia kɛ cu share nɔnɔ. A Kuoth malä te kɛl kɛ yɛ kɛ ciöt Jesus raan Nazareth. Amen.